Mau tanya nih ya sobat Ebi yang udah pernah mungkin ya piara anakan ruak-ruak, izin bertanya ya, soalnya aku nggak pernah piara. Ini aku dapat anakan ruak-ruak, kira-kira apa makanan ini ya sobat ya. Ini aku dapat 2 ekor, ini masih baru netes ini. Kira-kira apa makanannya ya teman-teman ya, coba tolong dijawab ya teman-teman ya, yang udah pernah. Apakah masih bisa hidup enggak ini kok kasih dia makan ya teman-teman ya.